Di un banda un pèst i e palabra di e malesa. Di e otro banda e palabra di Dios. Ami, Señor, ta bo sanador. Di un banda e palabranan di bankarota, debe i miseria, di e otro banda e palabra di Dios. Mi lo habri pa boso e bentananan di shelu i basha asina tantu bendishon ku boso lo no tin sufisiente lugá pa kontené. Di un banda e palabra di diborsio, di e otro banda e palabra di Dios. Loke Dios a uni, no laga ningun hende separá. Pa kada palabra di menasa, pa kada palabra di morto, pa kada mal notisia, tin un palabra ku ta bin di e propio Dios pa desafi'é. E palabra ku nos ta pega na dje ku konvikshon ta esun ku lo prevalesé. E palabra di Dios ta Dios den spiritu. P'esei nunka e lo faya. Prepará bo mes pa e siman di Loke Ta Para Skirbí, di shete pa djeskuater di yüli. Durante shete dia nos lo desafiá e sentensia di maldat dilanti di Dios na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba number 32.